Sa ye phai ha, bo khe sanoi satham khe watoi phaimo bai khe nouh kuh ye ada. Nouhsing kuhmo bai, hatha kuhmo bai nouh ta tangpaimo khe ye kuhpai ye tong ou town jora wo. Bo khe Yarung Para, Kanchanpur sub division, North Tripura ni bsing yo. Khe akhe bo ye, hala wo tangnai rao khe betha khe tikna khe, taoh wo watoi ni season bo betha tikna ong le nai. Khe akhe bo ye, joto no ma siri ou. Tma hing khe hala wo khe taoh khe watoi phai khe harui ye kuhkhlai ou, nouh rao pho nouh kta se bodei khe nouh tham khe ye bodei khe kuh ye tong ou. Khe akhe bo ye bo khe aro para ni abo nouh bagraha rao kma hing ye kau sa, takhum khorang nang khna ye naigra di. Khatong songha se nouh tangpai droi rao bodei khe kuh ye thanng khe, brekhe tre waiha tang sa la nai takhum khorang are hing ye brang sa ye tong ou. Akhe bo ye brang tma hing ye saphi tong nang khnalai naigra di. Poila wo nini sting mung, nini mung khe kma mung? Aini mung khe Rani Rung Reang. Rani Rung. Bo para khe? Yarung Para. Yarung Para. Acha, bo nang nouh kuh ye thanngmo saksuh kaha la? Tini bai khe salnoi saltham le kaha. Salnoi saltham kaha. Bo watoi phainaima girda wo kuh de? Nrang le bo nouh wo le baihse tongmo de? Boro baihse sungsucha ro no tong ha koi poribar. Hing khe bo nouh tangpaimo bo saksuh kaha la? Bo nouh tangmo le borsa pho kaya kho hingma se. Borsa pho kaya kho de? Baihsemo le khe nokha taksuh so kaha no? Tal broi rao ha na koi. Nokha tatham tal broi ha. Ro baihse tongmo. Hing khe taoh wo khe bo nang nouh kuhkhlai thanng khe tang le bro thanng ye tongnai khe taoh le mtui tong phi ha la? Being nouh kamchamo ma tong ha na koi, being tong ya ma nouh wo. Nouh kamcham ma tong ha? Tongthai kroi khe koi tre zaga wo je being nouh kamcham tui tong no rtuh ye ma tong ha na koi. Sa nini bsai le ma khe? Ma pho khe ya, ar se tong. Bsai le tong de ro? Tong le tong ou. Nrang bo kuhkhlai phuh nang chu de tong? Chung pho horo so le kuhkhlai ya ba, sa kuhkhlai phuh khe asuh lang nai ya hing su no ta ai phuh khe akhe kuhkhlai khaoh tha na koi khe. Bo khe. Hor ching kuh le kuhmo kuh? Kuh le kuh ha na koi hor ching no. Bo suh le kuhkhlai ya kho ba. Arphuh koi te chuthai tongthai bu kroi khe ka no kri pho ma tong ha na koi, si le si ou, si daoh pho si yang de ar no su ma tong ha na koi. Acha, bo khe Yarung Para de kha mo? Yarung Para no. Bo Monpui road se ne bo? Nang khe, mai sa le nang khe mtui ni phai mi? Ro Yarung Para se phaimo? Yarung Para se phaimo, acha. Hing khe nrang bo nouh bo ha kuhkhlaimo, boro wo ma suh manoi rao de loss ongmo rao de tong? Manoi rao le, akhe loss le ong le ya, skoi skang ching tuikhouh laruhpaimo ba ekdom broi broi chrai chrai khe tuikhouhma laruhmo ba. Manoi le sokhouhpai laruh ha kho. Hing khe taoh bo yengsai kroi khe nuhmo le yengsai rao le nang taoh khaoh mde? Nouh kuhkhlai phuh wo bai mde na, nang khaoh ye baihse ni, mane nouh kuhkhlai thanng bai baihse ni hing khe mde? Nouh bu kuhkhlai thanng khe tongthai kroi khe koi, te baihse ni hing ye khaohlai mna koi. Bsai ni mung khe kma? Bindu Rai Reang. Achoi, no le kma mchoi hing ya? Ano khe Sumit mchoi. Sumit mchoi. Bo para khe kma para phi? Yarung Para. Yarung Para. Acha, bo nouh, taoh wo bo nouh, nouh thanng nouh de kuhkhlai thanngmo, mphuh wo kuhkhlai mi bo? Miya khi, nokha salnoi. Saksuh kaha la? Satham kaha de. Bo watoi phainaima molo kuhkhlai thanng de? Bo watoi phainaima kuhkhlai. Hing khe bo nouh kuhkhlai thanng khe nouh bagra rao le bro tongpai phi ya la? Nouh bagra rao le je nouh kaham koi kuh yama zaga no cha tongmo baihse ma tha. Nouh kuhkhlai thanng khe manoi rao le kma kma loss ong ha la, loss ongmo rao de tong? Ada khe laruh mai ha, ano manoi rao le je chan de khe laruhlai no ha. Horo de kuh, sal de kuh? Horo kuhkhlai thanng boron khe. Horo kuhkhlai thanng de. Bo nouh bagra rao le bro thanngpai mi ache? Bo nouh bagra rao o jang tiyari mairang khaoh bai ma thanngpai ha brang khe. Ma khe tha mi ajang le? Baihse ma tha ha na khe kuhkhlai mi khe, songha khe ro ang bai pal tong ou, khe aini chamari song no. Bo Yarung para wo bsa poribar so kai tong achoi? Boro nouhsuh so ka? Taoh le nouhsuh ka tong ha si ya, skang pho le 1200 poribar. 1200 poribar ka o de. Achoi bo nouh, na khe nrao nouh thang nouh broi kuhlai thanngmo nang keha suh no samo rao de tong? Sa ya kho de, keha no bo sa ya kho de? Keha no bo sa ya kho. Keha no bo sa ya kho, keha pho phai nai phai ya kho de, ta la sing ye. Ajang nouh ni uklau le bagan rao kma kma rao tong ou de? Jang bo koi bo sasu bagan kaimo bo thali rao kma rao. Abo rao pho nosto pai ha. Kuhkhlai pai tha ba ne. Hing khe manoi rao le ma pho nung ya kho, hing khe brouh rao le deranai rao de tong ha ma pho ya kho de. Je nouh moha kuhkhlai ramo ni.